Preeti, kot to pe ale? Hein? Sa seve la, apre to tas li, tande? Ala sa balie! Ayo, mo garson, ki tan mo garson. Get pwason. Eta, kot to sorti koumsa? To sou to pe vini. Eh, mo rantre, to koumans ar mwa la. Me to sou. Eh, ayo, pa bate, pa bat mwa, pa bate, ayo. Ayo, pa bate. Mama, mama. Ki to pe dir? Mama, to kone ki mo anvi fer? Mo anvi fer fim, mo anvi pas bann mesaz atraver lemond, mama. Aktris to le fer, hein? To kone, mo pe swegn twa, hein? Gramatin tanto, mo pe travay, pe swegn twa pou to gagn bon ledikasion, pa pou al fer fim. To kone, ekout sa non, Preeti, enn move tifi sa, mo dir twa. Nou bizin met enn kontrol lor li. Li le fer fim aster. Dir mwa enn kou. Fim? Me ki lavenir ena dan fim? Sosiete ki pou dir nou, hein? E sirtou, nou zanfan, nou lavenir, me ki li pou fer sa tifi la? To bizin koz ar li, hein? To pe bien dir. Fim, ki lavenir pou ena pou nou bann zanfan ta? Kot to pe ale, hein? Ki aktris to le fer? Ki dimoun pou dir nou, hein? Pa kone ki ena dan to latet, hein, aktris to le fer. To pe ekout mwa, hein? To pe tande? Mo fatige ar twa, mo nepli anvi trouv twa. Regarde ankor. Preeti. Ouais, c'est un petit look big, ouais. Ouais, mais il y avait des bonnes et tout, et il y avait grave. Hein, elle est dingue, mec. Cette moto, c'est mon rêve. Hein, j'ai envie de réaliser. Tu sais, j'ai vu avant, j'ai fait. Ouais. Mais il y avait de l'alcool à volonté, de la bouffe. Mec, de la bouffe. Et c'était super, il y avait du caviar, il y avait tout. Bon, vini chez moi là. Allez, bon caca. Allez, merci. Ouais, tu sais, je veux pas qu'il reste avec cette fille-là, parce que, ouais, je veux l'avoir pour moi, tu vois. Ouais, mais ouais, ouais. C'est vrai que... Ouais, si tu l'aimes, vas-y, mec. Ouais, faut pas que je les laisse aller ensemble. Mais oui, oui, ne laisse personne t'arrêter, hein. Tu vois le truc, quoi. C'est pas ton meilleur ami qui va t'arrêter, hein, mais frère, vas-y. Ouais, je vais aller lui parler. Allez, allez. Ouais. Salut. Salut, ça va ? Bien, bien, toi ? Ouais, je devais te parler, tu sais, la fille là que t'es en train de parler, là, Pretty. Quelle fille ? Pretty ? Ouais. Bah, elle est en train, c'est pas une fille pour toi, c'est le genre de fille qui aime bien aller voir tous les garçons comme ça. T'es sûr qu'on parle de la même fille, là ? Ouais, ouais, c'est à 100 %, c'est celle-là, Pretty, ouais. Donc, je te déconseille vraiment de t'approcher d'elle, hein, parce que c'est pas une meuf sérieuse. Ouais, elle essayait même de me draguer auparavant, donc vraiment, reste loin de ça. Ouais, c'est pas le genre de fille que j'aime. Eh, Akshen, mari de mari koka. Pretty? Kot to sorti sa ler la? Mo'nn al deor avek mo kamarad, to pa trouve? Ankor sa zafer fim la mem la? Me to problem kot rantre ladan? To kone, mo pa kapav siport twa. Kit mo lakaz ale. Ayo Bondie, kifer li pran nesans kot mwa sa tifi la? Kalme zot. Twa ki fer to mo mama, twa. Kalme zot. Depi ler mo pa kone ki pese mo'nn fer pou to vinn mo mama. Etenn mo gate! Ay, ay, li kriye, li kriye so mari. Etenn mo gate! Be ki to le, mo mari sa, li swegn mwa. Wey, wey, kan li lontan, li ti sou, ti pe bat twa, to ti bizin mwa, li ti piti la. Mo mari sa, li swegn mwa, li donn mwa. Twa, to donn mwa. Hey, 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 atann, atann. Les enpe trankil, to mama, li pe koz ar twa. Ey, vreman. To pe koz pou nou la, twa. Atann, to bwar to sou, to anba laboutik. Sa mo problem. Li pa kapav to problem. Ey, mwa mo travay, mo amenn sa lakaz la, mwa ki roul sa lakaz la isi. E ki to pou fer? Mem mo pa pou ordonn twa fer sa bann zafer la, ziska depi dan mo lakaz. Travay, to amenn kas. Zot fini viv zot lavi zot. Mwa mo pou fer fim e mo pou res dan lakaz la tan ki bizin. Kan ariv ler mo pou ale. Pa Lakoz sa ki mo pe dir ou, al viv ou lavi dan ou fason. E de tout fason, mo deteste li, vie bol fam. Mwa osi, mo deteste twa. Mama, ki mama? Mo deteste. Ale, do, kit li nou ale, kit li nou ale, pa pou kapav ar li sa. To trouve? Les li, les li, pa donn la. Ayo, kifer mama tifi bizin lager koumsa? Zot bizin res bien. Parski demin si li marye, li ale, ou pou sagrin. Mo pa anvi trouv to figir. Kifer, kouma fer twa? Pa revinn ouver labous avek mwa. Mo pou al met twa lapolis lot kote. To enn malad. Al fer swegn twa. Samem tou mo kapav dir twa. Mwa, mwa, mo pa kone. Mo kone kiksoz inn bizin arive. Mo pa kone ki kapav pase, kouma dir. Enn kout koumsa, li kapav net kriy ar mwa, ki mo fer pou li amenn mwa stasion. Fer, to mo kapav demann li, mo koz ar li, mo demann li. Kone ki pou dir twa. Anvi trouv mwa ankor. Kone mwa, mo dir enn zafer mwa, hein, antan ki enn ami avek twa, fode pa to plore, si to destin sa, si Bondie inn deside sa garson la pou twa, li pou vinn pou twa. Me fode pa to fatig twa, to plore avek li. Li, si li anvi ale, les li ale. Lakaz mo mama kriy ar mwa, zour mama kriy. Wi, mo konpran, me fode pa to plore sa. Mwa, mo la, fode pa to plore. Konpran, mwa, mo la pou twa, fode pa to plore. Mo anons twa enn mari nouvel. Mo kone samem to rev sa, to pou extra kontan. Ena enn institision fim ki pe organiz enn konpetision. Ekout mwa bien, se enn konpetision kot mwa mo panse to bizin, bien bizin pran par. Ekout nou. Kouma pou fer sa? Nou pou ar twa, nou pou donn twa tou koudme ki to bizin. Cut! Pretty. pou selebre sa award night la ansam. Pa tou dimoun ki pou gagne, mo felisit tou bann partisipan ladan. Bon, aster inn ariv ler pou nou rekonpans meyer direktris pou meyer fim sa lane la. Mo demann zot tou retenir zot souf pou la talantiez Preety Gokool. E mersi pou sa award la. Mo ti a remersi Die premierman. E mersi pou mo bann kamarad. Mersi pou sa. La meyer aktris pou sa fim konpetision la, atrap zot leker for, se Miss Preety Gokool. Felisitasion. Ala mo dir twa zordi, met li deor, hein? Ala mo dir twa. Non, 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 zordi li pou bizin ale enn fwa pou tou, li pou bizin ale. Ala li vini. Ki'nn arive? Ki'nn arive? Pran to valiz, ale.